بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، علم العقيدة أو العقيدة الإسلامية, yián ibá óilde eén uggwá elóm, ze elóm fottí musolman maiyafuain, morotfuain biyát guruttún zanonnán zorurot, hás gorí gura tákiti, cóñça tákiti lóti cizibáre zanon fottí musolmanolla bóli zoruri. Nize óiti nizor fuain-cúain, matahati, bou beti, iín beggúnoré cíkon zoruri. Tóile al-Aqida al-Islamiyya en hoilé ibár mofhum ki? Añárar zubanor maze e hotá hoitó sailé, Allar uore borfur iman anon, yáni Allar rububiyotor uore iman anon, Allar uluhiyotor uore, Allah tabaraka wa taalar nam sifator uore, Allar malaika, Allar kitab, Allar rosul, ahérator din, kiyamotor din, endilla Allar ziyán faisala asé, e faisalar uore bála óileyo añálla buli aré nuksan óileyo, ar zedún elóm, zedún hóbor Kuran ar hádisor maze aiccé, añára no zani, no dekí, endilla usuluddin, dinor de asé asól asól ciz ókkol, zoruri ciz ókkol, foroz ciz ókkol, iín beggún zanon. Ar duniyar maze zedún musolmanor bára bára alem ókkol guzori giyé goi, iín beggún ze cizor uore ijtema óiye, ettefak óiye, e ciz iín zanon, iín islami ciz hoiyaré, iín añárattún beggún zana foribó. Yiánor nam óilde al-Aqida al-Islamiyya, hiya al-iman al-jazim بربوبية الله تعالى وألوهيته وأسمائه وصفاته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وسائر ما ثبت من أمور الغيب وأصول الدين وما أجمع عليه السلف الصالح في هذا الباب وغير ذلك من المسائل. Tóile ya ikhwani, ere bútore foila ek nombor sual óibo de, sual juwabor cokolor maze añí onoráre ciz iín pec gorir, beggúnottú zainte asan ófan. Man rabbuk, tuáñr Rob honnúa, en hoilé añáttu juwab ki diya foribó? Añárar gura gura fuaindóre yó iín cíka foribó, ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمته وهو معبودي ليس لي معبود سواه وهو الخالق المالك الرازق المدبر لجميع ما في الكون. Yiánor dolil ki? Fottí hotár dolil hámaha lagibó, dolil sára honó akidar elóm ói no fare. Dolil óilde قول الله تبارك وتعالى: الحمد لله رب العالمين. Ebbere baiththá dolil, ebbere cónkef baiththá dolil sót. Dui nomboror sual óibo de, ما دينك, tuáñr din ki? Toi uoror íbar torjoma goittó sailé, من ربك en hoilé, añár Rob óilde Allah, ze Allaye añáre banaiyé, añáre hábar lobar, endilla fura duniyar maze zedún asé beggúnoré, e Allah ibá óilde añár mabud hok, Allah bade ar honó hok mabud nái. وهو الخالق, Allah ibáye añáráre banaiyé, fura duniyaré banaiyé, المالك, fura duniyar malik, الرزاق, zibáye de asé añáráre hába, الرازق, añáráre hábaibó, fura duniyar mokhlukoré hábonor zimma Allah, المدبر لجميع ما في الكون, e duniyar maze zedún asé, iín beggúnoré todbir goredde, saladde hone? Allah ibáye. Din aiyér, rait aiyér, endilla san uler, bel uçer, tara uçer, zor aiyér, háwa aiyér, eçe manúic ókkol ór morer, iín beggún Allah tabaraka wa taalaye ekzone goredde, añárar Robe goredde. Te dui nomboror sual óibo de, prosno óibo de, ما دينك, tuáñr din ki? Tuáñr dinor somporke. ديني الإسلام, añár din óilde Islam. Islamor ortó ki, maáni ki? En hoilé, هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. قال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. Tóile añára musolman, añár din ki óilde? Islam. Islamor maáni óilde ki? Touhidolla buli añára ki gorí félon? Fura añárar de asé, añára háwala ói zon goi. Añára fura háwala ói zon goi, mane الاستسلام لله, Allalla buli aré, añárar jan óti, mal óti, añárar de asé taakot óti, beggún Allalla buli háwala. Eçé honó eteraz nái, honó eshkal nái. Allarottú ziyán order óiye, amor óiye, yián goríyum de. Yiánolla buli aré añára ki, ebbere nizor de asé taakotoré, nizor jisimoré, nizor kuwotoré, akoloré, demagoré, ki añára ki gorí diba laim, háwala gorí diba laim. والانقياد له بالطاعة, zetúnor mazé zendilla ebadot goittó hoiyé, endilla ebadot goríbolla bóliyaré añárar nofsóre añára nize háwala gorí félaiyum. والبراءة من الشرك وأهله, cirik adde ar mucirikin, iínottún añára dure, ítara loiyaré, añára loiyaré honó Akodi endilla dini honó taalluk nái. Duniyar maze honó besa kinar oinno honó taalluk tákile tákok goi, lekin ítarar loi añárar loi dini honó taalluk nái. Kiyólla? Allar fosondida din óilde al Islam. Allah fosón goijjé din óilde inna ad-dina indallahi al Islam. Allar behétor fosondida din óilde Islam. Yar baade 3 nombor maze sual óibo de, prosno óibo de, man nabiyyuk, tuáñr nobi honnúa? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Juab óibo de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dolil ki? Muhammadur Rasulullah, Allah tabaraka wa taala ye zikir goijjé. Yar baade 4 nombor prosno óibo de, ikhwatal iman, kalimatut tauhid. Yar baade kalimatut tauhidor maana ki? Kalimatut tauhid óilde la ilaha illallah. Kalimatut tauhid, la ilaha illallah. Yiánor maana ki hoilé, la ma'buda haqqun illallah, la ma'buda haqqun illallah. Allah baade mabud, yani hak mabud ar nái. Yani bout zone tarif goré de kalimatut tauhidor ki hondilla hoilé maana boyan goré de, la ma'buda illallah hoó. Yián golot. Kiyólla mabud to beci asé. Manúic ókkole ebadot goré de ciz ókkol beci asé, lekin hok hísabe hokdar ebadotor Allah baade ar kiyé nái. Hétolla ki hoó foribo? La ma'buda bihaqqin aw haqqan aw haqqun illallah tabaraka wa ta'ala. Allah ye Kuranor maze boyan goijjé dolil, fa'lam annahu la ilaha illallah. Héndilla, dhalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Tóile ayat ibár maze la ilaha illallah cúndor mani asé. Dhalika bi anna Allaha huwal haqq. Tóile Allah tabaraka wa ta'ala mabud huwal haqq, ar honó uggwá hok mabud, yani ebadotor hokdar ar kiyé ói no fare. Yar baade 5 nombor prosno óibo de, aina Allah azza wa jal, Allah hoçé? Yián ekkán añárattú zana foribo. Añárattú ki hoó foribo? Allahu fis sama fawqal arsh. Allahu fis sama fawqal arsh, fawqa jami'il makhluqat. Allah hoçé? Asmanor uore. Zedún mokhluk asé beggúnor uore. Yián hotá hone hoiyé hoilé Allah tabaraka wa taala boyan goijjé Kuranor maze, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Yar baade, wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Ó báiyain, añár adoror maa boinain, e hotán zana foredde kiyólla hoilé, bout manúic ókkolore Allah hoçé hoilé, ítara beca beci golot hotá hoó. Ki hoó? Allah hoó de fottí zagar maze asé, Allah hoó de fottí cizor maze asé. Hotá yián golot. Allah tabaraka wa taalar elóm fottí cizor maze asé. Allah tabaraka wa taala fottí cizore zane. No zane de honó ciz nái. Allar elómor maze cúñço óiti, boro óiti, beggún asé. Lekin Allah tabaraka wa taala bizatihi fawqa al arsh. Yián Allah ye hoi diye, hétolla buli ar. Allah fottí zagar maze, Allar zat fottí cizor maze, hotá yián golot hotá, yián añára no hoiyum, biiznillah tabaraka wa taala. Aijjar doros óibo de edduror maze, ibá foila doros, incállah. Yar baade 6 nomboror prosnor uore ar baade dusra doros cúru óibo. Acá gorir añár e doros ibá nize yó fúniba, arek zonoré fúnaiba, beca beci zoruri doros. Ibá nize yó nizor fuain beggúnottú zana forede, endilla uggwá asé class, endilla uggwá doros, endilla uggwá elóm. Allah ye beggúnore fúnibolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.